Chandrayaan-3 ni joto samang kaham angmani ulo tabuke ISRO ni naikol mangshal laithana 23 August Chandrayaan-3 talo yakung beramani ulo salo bo spaceship rohor ni bagwi gosimwng ISRO ni okra naikolnai tabuke salo thangnani jora bo saklai ka ISRO ni bwkhak tei phai tongnai September no Sriharikota ni simi salni phaisingo thangnai ISRO ni Aditya-L1 ISRO ni bwkhak tei saklai jaka phai tongnai 2 September 4 salo ISRO ni mission chengai rwkha rohor jaknai Aditya-L1'no dipor ni damchi satamai sotiba jiwo Sriharikota ni simi PSLV rocket by khlaiwai salni phaisingo rohor jaknai Aditya-L1'no ISRO ni bwkhak tei saimanka salni phaisingo thangnai 15 lakh kilometer lama tei Aditya-L1 Chandrayaan-3 Bikram ni simi teibo kwbangma lama thangnani nangnai Aditya-L1'no a thairogo thangui kaisa thaiwo basawi salno naikolnai Aditya-L1 a thaiwo basa khenno salno teiwi jotono saimanai phiaba Chandrayaan-3 ni swkang talo kaini spaceship rohor jakmani ISRO ni bwkhak tei phiaba a mission soi anglia tabok no puila salni phaisingo Bharat hakotor ni bagwi puila spaceship rohor jaknai khwnai saka ISRO ni bwkhak tei bureau report kokkhorang